Pitasawan ta uturu 布拉丹要 tembusus ta unem 布拉丹 saka zau yau takauna zau chang pintu tanginani yau hakit msanu tu mradunai ta kaiwasi tu limata nani izanta tu 漂白水 mesiutuku tu zau nai kizuananta maita zau metatalin tu nazawai tahau. Pitasawan ta uturu 布拉丹 zau temusus ta unem 布拉丹 zau zana chang pintu ai tahau 是当伊 斯马努亚机关苏纳尼巴西达乌斯巴达沙万zao mai tu zao ta liu si nai zano 71 si nai na zao ta hao wanai ka tangi ta sao si kayao zao na zawai zana changpin tu pada masai ta hao jina 斯马努亚 i sing nani na zawai ta hao nai 71 si nani mai tu zao iyo sapatu kekan mutu na yawa zuma ai ta hao kasatawah ka pakangi tu zao kizananta。 肠病毒71型哦，是除了肠病毒群里面的小麻痹以外，最容易造成重症的。那根据疾病管制署在我们台湾各地区做的一个定点医师通报，台湾大概平均每3年会发生一次，今年刚好是那第3年，所以疾病管制署才会提醒大家，今年可能会有肠病毒71型的大流行。 Mazmun yang hakit melisau kena sianamna tu 肠病毒爱大号。Metatat sekawa pukenana zina semanu ya zao ising na wesen sonani satawaka tu nazawai lanas takauna nazawai nani kamemeka lazat takawai klekong zina ya pamatali manan sai zata nibihan sakai tazapananta ya wazuma ai takau ya wanazawai nao yen sa nao ji sui yen zina sakai xin ji yen。巴西卡巴代。那好发在哪个族群呢？基本上是小孩子，3岁以下小朋友比较容易。那它发生的一些症状哈，绝大多数的肠病毒会自我痊愈啊，我们就症状治疗。那我们有提到说，大部分都会自我痊愈，但是重症是我们所担心的，因为重症会进入加护病房，甚至会有致死率。 Senakunian tapa may pamatalin tu nazaway takaw yawan ipasupak na ising tu nangiizan tu zao 漂白水 ta zanuman pakangi mesyuduku tu zao kizananta pata zita mesbafsi tu limata kukang tu kudusta may pasitakaw tu nazaway zumana taitanta sunista ano nayaw Madunangit kainep makinkinitan sakay zaom kasik ya zao tutik na anam na mumuti na ni tukuyasan ta pakatiw paising tihuyos manuay.